Hello, tuni jong KJU CC kalsonna kanei kit uvin. Gam sunga hi ahi phalou hoilai lai um ham ti kihol kit nalai ahi. Ijat um kadung kihol nalai ding ahin, ka am ni. Hung kit uvin. Lamkai ho jat jat. Inam sung u ase lai lai semphat ding ahi. Bai ka phone kit na hin. Lalboi le lampi la ngai na ding ahin. Ki media hi vat nalai. Bai ka che peh na hin. Chula ngai. Ai, chin, lam dot na la hin. Petrol thun di. Ye ta kai chu cash lou. Oi, lo di chu. Cash bo bana. Lai thing jep chu di. Atha ai ja hi, tanki tha in na. Ken lo lai, ha. Bi far. Lai. Ha. Tulai hi extra jong la ta ken ba. Masanga extra la jing ba. Ka secretary pu nung ka tin lo hin. Ei, ja, ha, di, ka ta. Kikhot jin. Kikhot jin a. Ama lamkai na. Tou khom le pha pen bou e. Che masa le. Gari ho da la sa ti song sana. Ai ni lai ai chi su le na. Ti la ngai noi je. Oh ya. Secretary pu. Tui tha chunga kon flat economy kibol dan ta. Ha? Tui tha. Tui tha tia hung long, alon nasa tin tan uva. Langa kon lon sa uva. Akikah a gate ma chu. Higher secondary. Sap na. Kon flat economy. Ai, va hol ding ai la na. Ai, va hol ding ma. Ai, va chi. Nature in alon sa vang chu. Be an hol nom. Lai. Leo dai in nong ka pha ngal thei tai na. Leader khat. Tuibong khopi. Leader khat kimupi jou uvin. Abana kachal kit na uvin. Chua e. Secretary pu. Secretary pu. Hung hi mo ta to hen. A gari, aphat changai vai gei, vai gei jeng a, a gari ning khat na kan dalha va kan. Yes. Oh, vai gei jo hon vai gei sa e. Apang chual pen chu. Kei gei na. Chi, ka driver pa va hi. Ai vang a driver helou chu ama hi. Nai thei te nil hi la bol pa hi. KJU a finance hi chu ama. Langa hi. Hi. KJU a man dia gari. Langa hi. Tua hi. Akina ve. Tuibong bazar la kikhen to ve. Traffic police ho, abol cha khat hi. Ten police ho na. Ano do le. Lai hin. Lai a lampang a kingau hi, no ai. Modi hung dia lampi sem u hi. Gamsung ngailut dia lampi sem u hi poi. Modi lung ho lampi sem u hi. Tuibong bazar la ahi. Hong hong ning election. Hello. Tua hi, an ne a i kouvin. An ne a kache got nu hi. Loi vo. Na, na masat tai. Baulin he. Baulin Israel. Baulin Israel. Hello. Ai, le vohsa kane poi ti. Ni nge ni dan. Mo se. Hilai hi, an ne ai ko u hi. Hung uvin, hung uvin. Welcome back, welcome back. Pon. Ai mo he. Ai boy. Pon tho ta, an ne ai ko chu, chi he in nei no. Ko su su in. No, life in reality, reality in life. Ti pa hi no hung lut got pan pan in ti in. Hijeh a chu, na ma ban ho hi. Thudih behseh a jong hi, hin na i toh a hi jong le. Thi jong kithipi thei, hin jong kihinpi thei, jong le, eiho society chu, nang khat na sei ding hitabang ho hi, aum thei tah tah te hin. Chingthei tah in na tong uvin lang, na ma ban ding ho na hon jong, kivet uvin lang. Lang khat na sei ding a chu social media a nahon jong hi senior ngen na hi ta uvin jeh a chu. Ipi hi ka so a hile, hichan hi ka chunga tung ding ham, ipi hi ka so lou le, hichan hi tung ding ham, ti jong hi het mama ding ding. Chu jong le, lang khat na sei ding a chu, kei sanga thil tampi tah jong na het ding u jong le nao. Hin du hin jeh a hi na. Kei jong hi na u nu ka hi ta, hijeh a chu, naote jouse ka thumop nung a chu. Maban a, kum sot tampi tah, kum sot tah a nung kibop diu hi in chuteng chu hi, thil ho hi, chingthei tah a, na maban ho hi, na kivet ve jo diu va kum tep nom ahi in, ajeh chu, i society, avel vel ga kisei kit le, i society u hi, adih lou, atam behseh tan na, athudih behseh jong hi aphat louna khat aum in, ajeh a, hijeh a chu, nahon jong na hin theina diu, ahi ahile, arnab banga khu, a on on langa khu on jeng thei ahi na, journalist kiti chu, hi in hijeh a chu, nahon jong, na thilbol, na toh na jouse chingthei tah in, ka mo ti chu chan chu ka vailhah nom ahi in na. Tu hin asei be nom um a hile hin sei in tin phat teng le achaina in api in na. An pung nga ding tang le hung ni hen o. Chomcha sa te ho. Ka banga na ni sa ka bong ni ka gen na ka pupa. Kei vang chu ka gen na ka pil pa lo ka. Ka chu ju hin. Nahon apha, apha na ti chu. Apha hi ju hin tin tu lo le. Chihna hi Pathen a kona ahi. Na maban hin khu jong Pathen in kivohsah jing ahi ti hi kahin sei nom pen ahi. Tuma um uvin le na bolpeh jing uvin Pathen koma kipa jouse. Ka kipah ve Pakai. Na lungsetna le na ngailutna kidang tah nei chansah. Chu kan neh diu hi. Chibongsa, chivohsa. Sa le na hing e. Bongsa. Vohsa ka koi lou he, o le nang sai na he. Vohsa ka ne pui ta. Se na ka bol he. Neo ho khat na na mix diu chu la. Enjoy a pat na sei ta cha. Vohsa hi ka du a ka du e ti se. Ani, ani abo. Kiphat lam hi bo. Mang se be hi kisot hi, kisot thoi jeng hon ha. Jing lang lei chi tabang hi la, na hung kibolpeh jou tapouvin tin. Tuni ai ha, ni ai.